Terima kasih karena sudah klik video ini, tapi jangan lupa untuk klik subscribe karena subscribe itu gratis bos. Selamat menonton. Proses setelah kita menjajal segel kemarin, kita ukur proses 75, nanti sudah selesai. Sekarang kita jalankan supaya hasilnya halus dan tidak ada pengaruh. Tidak halus, ini kita tutup. Kita tutup. Langsung sekaklar untuk menjalankan dinamo mesinnya jalan. Nah, ini untuk menjalankan putaran bezelnya. Terus kita jalankan otomatisnya supaya turun ke bawah. Nah, proses memotor yang sebenarnya.